Будавалі вытворчую лабараторыю для камбікормавага цэха. У выніку атрымаўся цэлы адміністрацыйна-бытавы корпус, камфартабельны і прасторны, увядзенне ў дзеянне якога завяршыла вялікую працу па мадэрнізацыі падраздзялення. Начали, конечно, реконструкцию существующего завода с реконструкции, в первую очередь, основного производства. Это цеха рассыпного комбикорма и с последующим строительством линии гранулирования. На сегодняшний день уже получилось так, что ни лаборатория, ни бытовые помещения не отвечают ветеринарно-санитарным требованиям, которые предъявляются к производству комбикормов. И было принято решение построить здание лаборатории и бытовые. Традыцыйна разразаецца чырвоная стужка як пачатак новага. Уладзіміру Крэчка, як начальніку камбікормавай вытворчасці, дырэктар адкрытага акцыянернага таварыства «Белавежскі» Аляксандр Дуньковіч уручае сімвалічны ключ. В Беловежском много делается для обновления, для модернизации производства, в первую очередь в животноводстве. И вот сегодня действительно после определенного пройденного этапа модернизации производственного участка комбикормового завода дошла очередь еще в 2017 году, когда началось строительство этого здания хозспособом, здания административно-бытового корпуса, до комбикормового завода, который является важной технологической цепочкой в структуре производства всей продукции. Адкрыццё адміністрацыйна-бытавога корпуса і лабараторыі ў тым ліку — знакавая падзея для адкрытага акцыянернага таварыства «Белавежскі». Камбікормавы завод для сельгаспрадпрыемства, якое мае амаль 119 тысяч пагалоўя свіней і 17 тысяч буйной рагатай жывёлы, аб'ект стратэгічны. Яго задача — максімальна забяспечыць жывёлу камбікармамі ўласнай вытворчасці. В первую очередь мы преследовали две цели. Это производственная лаборатория, на которой мы можем качественно, быстро и современными методами делать все анализы кормов, которые поступают, и анализы сырья, которые поступают на наше предприятие. Ну и вторая основная цель, которую преследовали, это, конечно, создать хорошие бытовые условия для наших работников. Стварэнне ўмоў, якія садзейнічаюць высокай прадукцыйнасці працы, ў разрадзе актуальных. На сённяшні дзень на заводзе камбікармоў вырабляецца 94% ад патрэбы, намеры завод пашыраць і павялічваць магутнасці, што пацвярджае важнасць і своечасовасць новай лабараторыі. Раньше определенные анализы кормов мы делали сутки или полутора суток. На сегодняшний день мы эти же анализы можем сделать в течение часа. Поэтому практически, если учитывать, что все виды комбикормов на сегодняшний момент это 400 тонн в сутки или 8 тысяч тонн примерно в месяц, мы производим на нашем комбикормовом заводе, мы обеспечиваем полностью все наше поголовье концентрированными кормами. И, конечно, немаловажно при этом делать все анализы для того, чтобы знать качество и сырья, которое поступает на наш комбикормовый завод, и тех концентрированных кормов, которые поступают с комбикормового завода на наши производственные объекты. Прасковья Якименко, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».